Mabuja. Ewana. Imodoka yawe ndabikemeye rwose ushatse wakwigendera kabisa. Ariko ndakubwiza ukuri utaba umushoferi w'umuhanga. Hano hantu habakwisha. Ni bake mu bashoferi batari abahanga barenga ngaha rwose ibintu bikoye ipini gasandara kuriya. Yewe tati kumutwe se bimeze bite basi ntacyo wabaye. Bon, en fait, niko nasikia bon, haiko shoki sana hata. Sauf tu nilisikia voga, mimi wote nikasikia mwili tena mpanda baridi. Maki nilikuwa nasa tunaenda pinduka. Maki mimi sielewa tena. Propriétaire privé murashaka kuihindura igaraje mwebwe. Uko no kuvuga iki? Na parking yanje murayimenye. Murayibomoye. Murandiha. Murandiha. Mama ariko se manda. Ariko ndabafasha. Mama ilikuwa tu accident vraiment. Nilikuwa natembeza kisha pine yangu ikapasuka. Je nikakosa control mama. Ani nkaho usanga tana permis ufise? Cyangwa ufise ya magendo? Turabazi mwebwe abanyabugo. Vugisha ukuri ko atakindi cyari kikuzana tarukurungirira nabi. Lakini mama kama kuko mwenye aliwahi kukosea msibu zinapita basi pardon. Lakini mimi nakumbusha kweli kama ni accident tulifanya mama. Usiku natia watu mfuko moyo. Uko natafanya? Mata uje mobiji. Mata afar ko mata. Mata wa iretse. Wifumbye kuni mata. Mata abenge namusubira kuva ngaho. Utandisha ntimushaka kuva. Akima mona kama ilipine ya nyuma ilitoboka kisha natia mwingine kisha tutatoka hapa ila. Birabaraba. Mwana wanjara. Kuna kwa nini? Nibiki mwana bayiki. Yo, sasa fasha tujane mwana kwa muganga. Arahiye. Shoka nukuri mwana. Ndakuriha double. Sasa tutafaa na usha pasula deja. Tutoke. Wewe